ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاة على مختار بالقدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل على من حل بالحرام محمد المصطفى من خص بالكرم. من تذكر ذراع بذي سلام ما تشتد عبدنا من مخلص بدم محبة يكون تلقاء كريمة ويوم نصرك بالظلمة بالنظام. فما لعينك إن كنت تباهت وما لقلبك إن كنت سفيها أن نشرب صبوا أن حب منكتب وبين منسجم منه ومضطرب. لولا الهوى لم ترك دمعا على قلد ولا أريق مختلط بالبني والعالم. فكيف تنكره بعدما سهلت به عليك عدول الدمع والسقم وأثبت الود قطع الباطل وظلم مثل البار على خديك والعالم. نعم سرى كيف من وفرق والحب يقترد اللذة بالعالم. يا لائم بالهوى المؤلم معذرة مني إليك ولو أنصف لم تلومي على الكلام. بيد سر بمستتر عن الوشاء ولا لئيم منخسم عقل نصح لكن لست أسمعه. إن المحب عن المختل في الصمم. إني فهمت نشيح الشيب في عدل والشيب أبعد في نزع عن التهم. فإنها مرتب السوء من تعرضت من جهلها بنذير الشيب والهرم. ولا أعدت من الفعل الجميل كرديف الندم براسي غير متشامل. كنت أعلم أني ما أنكره كتمت سرا بدلي منه بالكتم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والذي رد جناحك غوايتي كما يرد دماء الخيل بالنجوم. فنذر بالمعاصي كثر شهوتها. إن الطعام يقوي شهوة النهيم ونفس فيه تفح على حب الرضاع. وإن تقدمه ينفطم فاصرف وأزر أن توليه. إن الهوى من تولى يسمي أو يقسم وراعيه
وهي في العالم سالمة وإني سالت المرعى فلا تسمي كم حسنا لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في الجسم وشتت لسان الجوع ومن شبع فربما مقصد شر من الدخان واستمع دمع من عين قد امتلأت من المحامم وسمع الندم وخالف النفس والشيطان وعصيهما وإنهما معضك النصح فاتهم ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت به نسلا لذي حكم أمرتك خير لكن ما تمرت به وما استقمت فما قولي لك استقم ولا تزود قبل الموت نافلة ولم أصل سوى فرد ولم أصم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير عبد كلهم ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكى القدم انظر من ورمي وشد من شغب أشاءه وطوى باب الحجارة كشم رف الأدم وراوده الجبال شم من جهبها الناس فرأى أيما الشمم وهكذا زده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعلو على العصم وكيف تدعو إلى دنيا ضرورة من لولاه لن ترجي دنيا من العدم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من غرب ومن عجم نبينا أمير الله فلا أحد أباه في القول لا منه ولا نعمه هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتحم فعائل الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منقسم فقال نبينا في خلق وفي الخلق ولم يكنه بعلم ولا كرم وكلهم برسول الله ملتبس كرما من النار أو رشفا من الديم وواقفون لديه عند عهدهم من نقطة العلم أو من شغلة الحكم فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم تمتع النصارى في نبيهم واحكم بما شئت من به
كفه وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناسخ بفم لو ناسبت قمره آياته عندما أحيا اسمه حين يدعى دارس الرمم لم يمتحن بما تعيا عقول به حرصا علينا فلم نرتاب ولم نهم أعيا وعرف من بعده فليس يرى للقرب والبعد منه غير منفهم كالشمس تظهر للعينان من بعد صغيرة وتقل طرف من أمامي وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم ليكن تسلوا عنه بالحلم فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم وكل أيمة الرسل كرام بها فإنما اتصلت من نوره بهم فإنه شمس فضل هم كواكبها يظهرن أنوارها للناس في الظلم أغرم بخلق نبي زانه خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم كالزار في ترف والبدر في شرف والبار في كرم والدار في همم كأنه ووفد في جلالته في عسكر حين تلقاه وفي حشمك ألم اللؤلؤ المكنون في فلك من ربنا منطق منه ومبتسم لو طيب يعدل تربا وما أعظمه طوبى لمنتشك منه وملتزم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أبدا مولدهم عنه بعنصره يأتي بمبتدأ منه ومختتم منتظر رأسا فيه فرس أنه قد قدروا في حلول البؤس والنقم وبدأ ونكسر ومنصدع كشر أصحاب كسرى غير ملتئم والنار حاملة الأنفاس بالنسب عليه والنار العين سدم وساسا وتعون البحيرة وواردها بالغيظ ندم كالنبي نار ما بالماء من بلد الحسن وبالماء ما بالنار من كرم والجن تهتف والأنوار سابعة والحق يظهر من معنى
مفاعلا المشاعر لم تسمع وبارقة الإنذار لم تشمي من بعد ما أظهر الأقوام رائدهم بأن دينهم الموحد يقوم وبعدما عينوا بالهدى من شؤم ممتدة وقام بالأرض من صنم حتى غدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين يموت منهزم كأنهم أراد أكثر أرحة أو أكثر بالحصى من ريحتين بنفسه بعد تسبيح بمجده من المسبح من أشياء ملتقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يصلي دعوتي الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساكن بلا قدم كأنما سطر لما كتب قرآنها من بديع الخط في اللقم مثل وقامت الناس رصائح تقيع الرواتي سل الأجر أمين أقسمت بالقمر المنشقين له من قلبي نسبة مبرورة القسم والله والقرب من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار عنه عميق فارسلت بالطريق وارسلني كلم يلما وهم يقولون ما بالغار من أربي ظنوا حمام وظنوا العنكبوت على خير البرية لم تنسج ولم تحمي وقاية الله عن مضاعفته من الضروع وعن علي من الأطب مسامن الكرباء ما وسجدت به إلا ونلت دماء ومنه لم يضمي ولا تمس غناء غير بيده إلا سلمت الندى من خير مسلم أن تنكر الوحي وإن له قلبا إذا نمت عينان لم ينمي وشك حين بلوغ من نبوته فليس ينكر فيه حال مختلف فقال الله ما
سبيل ولا نبي على غيب بمتهم كم أنور وسبان باللمس راحته وألق الغريبا من رقة الأمم وأحيت السنة شعبا دعوته حتى كالقرة في العصر الدغمي في عهد جدها بطعمها سيل من اليم سيل من العرم مولاي صل وسلم بمن أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم له ضمان نورنا بالكرام ليلا على نبي فالنور يزداد حسنا وهو منتجم وليس ينقص قدرا غير منتظم فما تطاول ما للمديه إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم آيات حق من الرحمن محدثة قديمة صفة بالقدم لم تقبل بزمان وهي تخبرنا عن المعاد وعن إرم دما لدينا ففاق كل معجزة تدمي محاكمة تمام تبكينا من شبه مثل شقاق ولا تبكينا من حكم معقوبة تطويل لا عاد من عرب هذا سلمي ربك بلاغتها دعوى معرضها ربك غيور لدى جاني عن الحرم لها معان كما البر في مدد وفوق ظهره بالحسن والقيم فما تعد ولا تحصى عجائبها وما تسام على الإكثار بالسهم قر بها عين قارئها فقلت له غفرت بها فلله فاعتصمي إن كأنها فتاة من حالنا إلى الله نرفع تحت من وجهها الشبيه
معدلة فالقسط من غيرها في الناس لم يقم لا تعجبا لحسود راح ينكرها تجاهله وعين الحاذق الفهم قد تنكر العين الشمس من عبد وينكر الكمطاع الماء من سقم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا خير من يمن عفونا ساحته سعيا وفوق متون العين بالرسم ومن هو الآية الكبرى للمعتبرين ومن هو النعمة العظمى للمغتنمين سريت من حرمي ليلا إلى حرمي كما سرى البدر في ناجم من الظلم وبالبرق إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي وقد كفت جميع الأنبياء بها والرسل تقدم ما خذوا من على قدمي وأنت تختلف سبعا في بطنهم في موقف كنت فيه صاحب العلم حتى إذا لم تدع شاوا لمستبقين من الذنوب ولا مقام لمستلمين خفت كل مقام بالإضافة نور بالرفع مثل المطلق العلم كيما تفوز بوصل أي مستتر عن العيون وسير أي مكتتم ففزت كل فخار غير مشتركين وزدت كل مقام غير مزدحم وجل بحضرهما ولدت من رتب وعز ذكركما أولي من نعم بشرى لنا بشرى الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم لما دعا الله داعينا لطاعته في أكرم الرسل كنا أكرم الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وقد قلوبا إذا أنبأوا بعزته كان بعد أن بكرا من القدر
وجل يقاه في كل منطقة حتى ألقوا بالقنا لحما على وطمي والذل فكادوا يوقفون به أشرت مع الإقبال والرحم تمضي ليالي ولا يدون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم كأنما الدين ضيف حل ساعته بكل قرم إلى لحم العيد قريب يجر بحر خميس فوق سابحة يرمي بموج من الأبطال ملتقم من كل منتدب لله معتسب يسلو بمستعصر للكفر مصطلب حتى غدت ملة الإسلام وهي به من بعد قربتها موصولة الرحم مقولة أبدا منهم بخير أب وخير بال فلم تيتم ولم تئم هم الجبال فسال عنهم مصادمهم ما جاء منهم في كل مستجاب وسل ليلا وسل بسا وسل عودا وسل حق لهم أدى من الوهم المصدر البر خمرا بعدما ورد من العدى كل مسود من الإمام والكاتبين بسور الخط وتركت أقلامهم حرف جسم غير منعتق شمس السلاح لهم سمة تميزهم والورد يهتز بالسم عن السلام تدير إليك رياح النصر نشرهم فانتسب الدعوى في الأكمام كل كام كأنهم في ظهور الخير الربا من شدة الحزن لا من شدة الهزوم طارت قلوب العدا من بأسهم فرقا فمن تفرق بين الفهم والبهم ومن تكن لرسول الله نصرته إن تلقاه الأسطر فيها جميعا تجبي ولن ترى من ولي غير منتصر به ولا من عدو غير منقسم أحل أمته بحرز ملته كالليث هل مع الأشبال بأجل كم جدلت كلمات الله من جدل فيه وكم خصم البرهان من خصم كفاك بالعلم في الأمي معجزة في الجاهلية والتأديب في اليتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قدمت بمدين أستقيل به ذنوبهم للمضى بالشر والخدم إذ قال داني ما شاء واقفه كأنني بهما هدي من النعم أطعت غير صبا في الحالتين وما حصلت إلا
معتبين من النبي ولا عملي بمنصرمين فإن لي ذمة منه بتسميتي محمدا ومعه فالخلق بالذمم إلا يكن في معادي آخذا بيدي فضلا وإلا فضول يا ذات القدم حاشاه أن يلما واجب كلمه أو يرجع جرمي غير محترم ومنذ أنزلتها كريم مدائحه وجدته لخلاصي خير ملتزم ولن يفوت الغنى منه يدا ضربا إن الحياة ينبت الأزهار في الحكم ولا أريد زهرة دنيا التي مطرفا يا ذا زهير بما أثنى على حبيبي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحديث العميم وليالي فرسول الله داعوك بذا الكريم تجلى باسم منتقم فإن من جودك الدنيا وطهرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا نمسولا من زلل ظلمتك في الكفران كالأمام لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم يا ربي واجعل خطائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منقلب وتب بك في الدارين إننا صبرا متى تدور الأهوال يا عزيم وذل بصلاة منك دائما على النبي بمنهل ومنسجم مع النقل عجب ببلغه صعب وأسرق عيسى حال الحسب نغم ثم رضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والآل والصحب ثم التابعين فهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا وما يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا وما يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا وما يا واسع الكرم واغفر إلهي لكل مسلمين بما يسلو بمسجد الأقصى
صوف الهرم بجاه من بيته في طيبة هرم واسمه قاسم من عظم القسم وأهله بردة المختار قد ختمت والحمد لله ببدء وفي ختم أبيتها قد أتت سكينة مع مئة فرج بها قد يا واسعا يا ربي يا ربي واغفر لقارئها وسامعها بحسنها خاتمة يا مجزي الأمم والمسلمين جميعا كلما ذريت من تدابر ثيران بذي السامي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. لا إله إلا أنت سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إننا كنا ظالمين. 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 لا إله إلا أنت سبحانك إني كنا ظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنا ظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، والصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. حمدا لذاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ نحمدك على جميع نعمك وما علمنا منها وما نعلم على كل حال. اللهم يا محول الحال حول الحال إلى أحسن الحال. اللهم يا محول الحال حول الحال إلى أحسن الحال. اللهم يا محول الحال حول الحال إلى أحسن الحال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأشياعه وأحفاده وعترته وآل بيته أجمعين. اللهم اجعل ثواب ذكرك خير صلى الله عليه وسلم. اللهم أنت وسيلة الفضيلة والشرف والتنزل المعاني الرفيع وأسر المقام محمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اشرنا والحاضرين في زمرته وابسنا على سنته واستعملنا بطاعته وولدنا حوضه واسقنا من شربية شريفة شربة مليئة مريئة لا نجمع بعدها أبدا أبدا يا رب العالمين. صلى الله عليه وسلم إخواننا من الأنبياء المرسلين وإلى الملائكة المقربين ثم صحيح الصالحين والمهديين والإشوار الراشدين المرشدين خير الفضل وعن القصر والجلسة نبي وأمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والسبت الشهيدين أبي محمد بن حسن وأبي عبد الله الحسين وأحمد الشريفين عند الله عند الناس أبي عمرة حمزة والفضل العباس والأنصار المهاجرين والأزواج الطاهرات وأمهات المؤمنين وجميع الصحابة والأنصار والتابعين والتابعين التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد أئمة المجرمين المخلصين والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا في صيد شهاد الفضلاء سيد المشرفين محمد المرسلين. اللهم بصالحها وليها أولياء الله تعالى جميع الأقرب والأنجاد وأولاد وأكبر ولي الغيب من مشارق الأرض إلى مغاربها أينما كان وكان أينما حلت لهم يا مولانا يا رب العالمين. اللهم انفعنا ببركاتهم وانفعنا من نفحاتهم ومدنا من امدادهم وحفظنا من الملحظات وعرفنا علينا وعليكم وعلى المسلمين بركة من بركة علومهم وأنفسهم طائرة في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم بالصالحين والصالحين والغاضرين والسامعين ووالدين ووالد أموات وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين. اللهم اجعل جمعنا جمعا مغفورا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. الحمد لله لا تجعل اللهم فينا ولا معنا
على حوائجنا محروما والمظلوما وعلى عبادنا مطرودا جل من يرضيك بوصيات محسننا لمحسنة لحاكمنا وعالمنا لحاكمنا وعلمنا لمخرجنا وهب لنا جميع لمنك وفضلك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل اخر كلامنا في الدنيا شهادة ان لا اله الا الله وان سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وقبلنا عليه يا غير مفتونين ولا فاتنين ولا مغيرين ولا مبدلين يا رب العالمين. اللهم انا نسالك من خير ما سالك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ثم الفاتحه. اللهم اغفر لعبادك بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا والشافعين ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ونفعنا به وبعلومه الذكر وعلمه امين. اما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الفصل الخامس في الشكر. Pasal yang kelima pada menyatakan masalah syukur. Orang-orang ketujuh berterima kasih baik lewat perbuatan ataupun yang di dalam hati. Karena minta doa lawan perbuatan yang kesan saudara Norman Hakim bin Baharudin ini buta mata bilang penglihatan jadi minta apa sih minta sebab berkahnya bunda mudah-mudahan namanya masih mata sini juga boleh pulang Hakim bin Baharudin makanya minta banyak bunda ibarat satu kooperasi juga maka sehat kita tahu itu penyakitnya apa dalam mata tuba kabur kalau kita burdahnya macam-macam yang tensinya insya Allah ada kesan pendingin hati ada kesan akal memperpanjang akal selain dari minyak harum orang ketujuh minyak harum itu salah satunya memperpanjang akal memintarakan akal Buddha ini salah satunya memintarakan akal makanya bila nyari ada isi anak dimana terlambat sedikit udah apa baca dia bacakan anak bawakan bagi Buddha minum yakan kemudian orang-orang hendak melahirkan bagus juga minum bagi Buddha bagus juga semua kesan panas dingin ada jual mengangkat. Kenapa jadi dipakai orang begitu? Orang mengambil berkah burdahnya. Burdah itu apa kan isinya? Burdah itu isinya semua itu pujian lawan Rasulullah. Ngaran pujian itu berarti hakikatnya burdah itu semuanya salawat lawan Rasulullah. Karena salawat itu kan hakikatnya adalah memuji lawan Rasulullah. Jadi ada orang yang kada berselawat biasa Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tapi sedikit memuji dan soal syair-syair tapi sampai ke hati lah pinang di ulang syair itu artinya kayak kebenaran Rasulullah itu salah satu salawat kita. Jadi salawat teman-teman bukan sama sekali Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad itu kan banyak salawat ya.
apa selawat fulus jadi selawat luar biasa. Maulid itu bagus juga, burdahnya bagus juga. Apakah yang dibaca apa model masih ada maulid berjanji ataupun maulid tiba hari-hari dari Syaraful Anam itu bagus-bagus sebenarnya karena sebenarnya itu sejarah ya Rasulullah maulid tugian lama Rasulullah. Dulu ada orang guring kalau bangunan lagi guring kalau bangunan lagi sampai seharian semalaman 2 malam 3 malam kalau bangunan. Jadi dikumpulkan jamaah sekitar 40 dibacakan burdah jadi selama dibacakan burdah itu bersambung ke orang yang jadi memang guring tadi rupanya biar itu kisahnya kan Basidin bangun lah. Ketika Sirin itu Sirin merasa bahwa Sirin itu berjalan di padang hutan, kemudian rubuhlah pohon menggana. Tadi Sirin lawan pohon menggana tadi, tapi tidak ada nama nolong. Ketika membaca burdah 40 jamaah tadi, datang serombongan banyak orang yang angkat pohon tadi. Jadi mangkat pohon tadi betul mengangkat keluar sini bukan jamaah yang angkat itu ya. Jadi tugasnya datang saja mengangkat pohon, sini kau keluar pulang. Membantu sadar sini ada guring tadi. Rupanya rohnya itu berubah guring perjalanan. Ketindih pohon tadi. Mana kamu guring dengan disebabnya dibaca beburda lalu jadi pertolongan besar rohnya tadi. Kalau masalah itu kan baiklah masalah baik. Orang guring itu antara hidup dan mati. Bisa rohnya tetap dalam jasad, bisa juga kita selajur. Makanya banyak orang guring itu kata bangun lagi banyak. Guring kata bangun lagi karena roh antara hidup dan mati orang guring. Sambung. Bermula pasal yang kelima pada menyatakan syukur. Kita beri sedikit. Adapun syukur itu yaitu martabat yang tinggi yaitu terlebih dari bersabar dan segala sifat yang kepujian tersebut dahulu firman Allah Taala la in syakartum la azidannakum la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Yang semalam firman Allah Taala merancang pada kita dengar guru-guru siapa aja. La in syakartum la azidannakum. Jikalau kita ingin ketujuh bersyukur maka Allah tambahkan besar kita. Bersyukur berarti dulu berartilah bersyukur berdoa jangan diberi hanya bersyukur berarti mensyukuri menang belum merasa kita ada hanya kita ditambahi sedikit. Namun orang-orang hendak berlatih bersyukur lawan ujian enggak ini kan ujian ya buat bersyukur sih alhamdulillah Allah memberi ujian lalu tambahi Allah ujiannya kami kan lazidan makum kami tambahi lain syakartum biasanya bersambung yang gini apabila orang manusia kita ini nanggaran yang bersyukur itu pasti ketika dapat nikmat nah, berarti nang dimaksud nang di sini itu nikmat nang datang dari Allah ini nang bujur-bujur nangnya aja jadi bilanya orang bersyukur itu biasanya pasti dapat nikmat entah itu duit kan entah apakah rasanya nyaman bagi kita itu lalu bersyukur bulanan ke bentuk harus sampai bersyukur alhamdulillah sudah bentuk ada juga orang sebulan bentuk bersyukur harus berbentuk tadi alhamdulillah bentuk alhamdulillah dari alhamdulillah sakit batis alhamdulillah diuji Allah ada juga orang itu yang makam masih betul pokoknya menang bila hendak di makam menang mensyukuri segala hal itu dimonitor jangan yang sambat di semua orang banyak
bila dipandang orang banyak tampakkan lahirnya dia, akhirnya ketika dia tertanggung musibah berkisah dengan kawan, ia model ya, nah diuji Allah bang ada yang mereka tapi pian pinang jurus dalam hati bersyukur, artinya letaknya tetap supaya jangan tersalah karena syariatnya. Jualan kalau misalnya pian melihat tetangga pian meninggal, datang pian alhamdulillah tetangga ini meninggal, pian sampai akal maka itu adalah apa perkelahian kan kita berbicara perkelahian lawan tetangga perkelahian, karena pian mengerti segalanya bersyukur, segala hal bersyukur. Apakah nikmatkah, sakitkah, nyamankah, bersyukur aja terus. Yang syakartum la azidannakum wa in kafartum min a'dzabil syadid. Yang bahayanya itu bila kita kufur lawan nikmat, maka dari Allah azab itu yang paling sakit, paling pedih. Kufur lawan nikmat kenapa? Kadang mau percaya dan kadang meyakini bahwa segala nikmat itu Allah yang memberi. Harus diakui diri sendiri, sorangan aja mengakui berisi harta ini maka aku pegangnya 40 tahun, berisi ini itu tak akui terus, aku berusaha coba mengaku kata keluar siang malam pada udah dapat harta nih, tak akui ini itu sampai ke dalam itu kubur tuh, ada mengakui bahwa ini yang memberi Allah. Jadi dulu kalaupun dia mengakui bahwa itu ampun dia ya lah menyerah saja karena orang siang malam begawi lalu berharga banyak, ayolah usaha kita nih berarti. Tapi nang sehat itu tadi kan siapa nama balik itu bilang sehat kau bercari pada Allah yang kembali tatap pada kau mampu gitu. Jadi semuanya yang itu diakui pada Allah yang diakui data. Apa bilanya kita sudah makam hendak tinggi, satu jangan hendak bernilai pahala dalam ibadah berdasarkan. Karena kalau diuji banyak orang-orang bahaya yang diuji, orangnya ibadah luar biasa, sembahyangnya luar biasa, itu didatangi iblis, wahai Syekh, pian ini sudah ditampakkan bahwa pian dikenal masuk neraka. Kadada masuk surga, pian masuk neraka. Si orang alim itu tahu aja apa harus lebih banyak. Kenapa dia sini? Aku tuh sama aja. Aku beribadah ini kadang-kadang masuk surga juga. Beribadah ini kadang-kadang Allah kira masuk surga, artinya kadang-kadang membalas surga itu kan. Kenapa? Aku ibadah karena hamba. Orang hamba itu kalau tuannya bersalah, namanya dia tuannya apa? Mana kita aja rata-rata ibadah ada kehendak lah, ada kehendak biasanya kita ibadah. Bila menggawi yang ini mudah-mudahan dapat yang ini. Bilanya Mbak Maliyah yang ini membaca sampai 1000 kali mudah-mudahan dapat ini. Boleh, tapi kalau hendak di situ terus, kalau kita makan tinggi benahi, hendak di situ aja. Harus kita minta upah. Jangan sampai kita seumuran sampai umur tua-tua tatap aja bandak makam tekad, paham lebih yang tak makam tekad bila ininya disuruh kuiternya minta tolong anak tukarkan bang tambah rokok, nah upahnya 3.000 hanya akun tadi, nah upahnya 5.000 tukarkan tambah ini hanya akun, itu makam tekad dari. Kalau sudah makam orang kuliah S1 harus lagi minta tadi, malahan ketika disuruh Twitter harus apa ya duitnya belumnya menukarkan tukarkan banyak bola nah gitu tuh. Jangan sampai makam kita tetap berlanjut di makam orang mereka dua kopi hanya aja mengus itu ya tukang olah kopi. Palu aja.
Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wasyukuru li wa la takfurun. Artinya syukur oleh kamu bagiku dan jangan engkau kafir atau kufur. Dan firman Allah Ta'ala wasanadis syakirin. Banyak di dalam Al-Quran itu kita itu disuruh bersyukur terus. Jadi makamnya itu semalam syukurnya apa? Makam nang tadi lagi pada sabar. Jadi sabar dulu, pelan-pelan ridho, mbah ridho hanya syukur, mbah syukur kena hanya masuk ke husnuzan. Yang tinggi itu kena di makam husnuzan. Tapi bila hendak mandang makam husnuzan, itu latihannya pasti sabar, ridho, masuk ke syukur. Idealnya itu apabila hendak husnuzan antara kawanan masuk husnuzan. Melatihnya nyaman gitu, melatihnya di setiap gawian kita sehari-hari. Tapi di sabar aja kan mulai banget, melatih sabarnya mulai banget. Karena didatangnya beda itu yang ya Allah ujian nang binanang maulah sabar kita tuh binanang bawa gejolak kan. Yang kita karena nambah berpikir dalam hati dan gimana rupanya sabar ini lah. Orang yang sudah berusaha hendak menghadapi sifat sabar dalam hati itu sudah dipandang Allah. Orang yang berusaha hendak sekira maksimal bersabar itu Allah itu sudah mulai memandang lawan hambanya. Ini hati-hatilah memandang lawan hambanya itu lah. Ini dipadahkan mencangangin kayak kita manusia biasa ini. Orang-orang di sebelah kita. Bilanya Allah melihatnya aja harus ada gitu gambaran apa kita hati kalau timbul kena berjasin Allah itu kan disamakan lawan batang tubuh kayak gitu melihat ya mata mendengar yang kayak telinga kita hati-hati yang gitu etikat kita nih wah ini banyak hendak di selewengnya orang model di selewengnya jadi mungkin dia nggak baca jadi di dunia maya ada sedikit sponsor binangan biasa bagi kita yang kadang memikirkan tapi ketika orang lain akan melihat itu bahaya racun tegesan otak pulang ada tamu iklannya pertanyaan orang itu mulai iklan sedikit aja ya akhi di mana Allah nang ditanya nah gini mana saudaraku di mana Allah di atas saya bilang, saudaraku di mana Allah? Di atas. Saudaraku di mana Allah? Di atas. Di mana Allah berada? Di atas kursi. Itu di dunia maya tersebar. Kalau mendengar dengan bubuhan akidahnya boleh berpikir, kalau pernah belajar sifat 20 canggung total. Lalu karena berpikir ya tadi. Oh ini kan Tuhan itu berarti ada tempat yang ada kerajaan kan berduduk di atas kursi atas yang di sana kan bahaya kan kalau tidak sudah berpikir begitu berarti ya tadi limbah sudah akidahnya banyak tuh yang ulama apa itu tuh banyak maka paham karena timbul meyakini bahwa itu karena dipulangkan dari dalam kada percaya kalau jadi atas dan Al-Qurannya dengan pemahaman arti sekedar dengan terjemahnya aja ngeri ya ngeri banget akidah kalau kita masih berbeda dalam syariat itu ada apa-apa tapi kalau sudah akidah kita tadi nambah itu bahaya oh bilangnya kita bertanam mangga karena itu mulai berbiji itulah bijinya pohon mangga jangan hendak dicangkok lawan rambutan batangnya itu bercabang sebelah sini rambutan sebelah sini mangga akarnya satu jangan bilanya mangga ya maksudnya untuk akidah bilanya asalnya sudah akidah tauhid itu jangan hendak bercabang bahaya karena kita belajar ulang sempat 20 kita ulangi supaya ingat kayaknya mungkin banyak angkat ingat banyak ada di ingatan yang lawasan karena sifat tubuh itu belajar ulang biasanya yang pertama itu pindah buta karena bilanya kedua kali itu pindah tetarang tapi sudah
Sudah 3 kali mulai menyerap sudah lampunya. Kalau sudah melihat, bila sudah rancak terulang-ulang, itu mulai berpikir. Makanya orang menuntut ilmu itu ada salah satunya apa? Orang yang menuntut ilmu itu ada 6 yang harus dikorbankannya. Salah satunya tulus zaman, panjangnya waktu kesanggup ilmu. Itu salah satunya. Herson salah satunya. Mau kadang mau otak kita harus berpikir, memakai bahasa kita mana ilmu. Nah, tulus zaman itu salah satunya. Kadang mungkin orang kalau menuntut ilmu dengan waktu yang pendek, artinya 6 bulan aja selesai, paham sudah ada. Memang harus panjang perjalanannya. Makanya bersanding melawan hadis Rasul, Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Itu ada mengatakan hadis, ada yang mengatakan perkataan di Quran orang Arab masing-masing. Kalau ini kalau dua kenal oleh muslim atau muslimatin ada dua, ada kalau ini kalau dua kenal oleh muslimin ada dua hadis lagi. Nah, yang itu tuh, jadi sambungnya ke situ. Jadi bila orang hendak menuntut ilmu itu pasti terulang-ulang, lawan turun zaman waktunya panjang, kali mungkin sudah mati. Bila kita hendak belajar bisa mengaji sampai pintar mengaji semuanya bisa, ada mungkin setahun aja. Apalagi bukan kita nasi umur nantinya pasti awas waktunya. Bilanya mengaji yang bakawan adalah mengaji sampai orang 10. Mendengar ada kawan di salah satu kita nih orang ke-10 itu ada kedua ketiga supaya sudah bacaan. Dalam hati itu jangan minder, jangan minder. Hendak dalam hati, ya Allah bisa akan ulun sama kayak kawan tuh bisanya. Ini karena minder, kalau gampang kawan belum ada seorang bakal bisa, jangan gitu. Itu kan makin maulah kita nanti belajar. Bila mendengar kawan bagus bacaan itu dalam hati berdoa, ya Allah mudahan orang bisa kayak kawan anak itu ya. Iri dengan kawan masalah ilmu itu ada apa, tapi irinya bagus, tapi iri merusak. Tamak dengan ilmu kan dengan tamak dengan ilmu. Hendak terus untuk ilmu, hendak terus supaya bisa. Bilanya belajar mengaji, belajar apa ilmu apa aja, kita yang sudah tahu, sudah tua nih, jangan anggap berniat, ya Allah, ulun berniat tahun dia. Apabila ulun sudah bisa tahu, apabila ulun sudah bisa sembahyang jujur bagus, bisa mengaji, mati akan harus mengajar apa lagi. Jangan kita berdoa panjang umur aja, mudah-mudahan berkah gitu. Karena dikabulkan Allah, boleh 5 tahun kemudian sudah bisa sembahyang bagus, mengaji lancar, meninggal. Anak apa? Anak anda dhanni abdi. Andai tahu aja lah. Aku ini kalau tergantung hambaku memikirkan lawan aku. Bila inya memikir buruk, lah buruk harus. Apabila hambanya yang memikirkan lawan aku, ya Allah baik, aku bikin baik kurang. Berarti tergantung sangka baik kita. Makanya paling tinggi sangkaan dalam hati itu husnuzan. Itu yang paling tinggi makam. Di bidang makam beban wali Allah aja yang paling tinggi husnuzan. Bersambung ulang, husnuzan ini pembuka surga, kuncinya surga. Jadi bila orang berisi dalam hati husnuzan, nyaman. Jadi kita mau surga di mana? Anak itu kuncinya ada. Belajar tauhid, belajar tasawuf, belajar akhlak, belajar nafkah, ilmu dan lain-lain, apa yang belajar. Semuanya itu fungsinya, kedudukannya, bukahnya, hasilnya husnuzan. Sangka baik, bukahnya ke situ. Apabila intinya sangka baik, berarti nanti mencapai. Tapi banyak urutannya, sabar dulu, sabar itu kan ada ujian macam-macam ya. Merasa ada sanggup lagi menjalani hidup, umur luar biasa nih ini. Nyaman sudah bergaul, kenapa diuji Allah dalam hampir bergaul, duit kata tidak ada, sakit kepala, mungkin ada keringan. Itu tuh ujian di harta ya.
ditambahin barang duit kartu kreatif waktu kalahian tadi sekarang di rumah ujian kehidupan itu nang sehari-hari kita tuh pasti lagi bakal yang nang malam ada apa yang terus dan sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, "At-taimu syakiru di manzilati shawmi sabir." Artinya bermula pahala orang yang makan yang syukur itu menepati pahala orang yang puasa yang sabar. Ini ada hadis Nabi. Orang makan, tapi dengan makannya itu isinya dengan syukur kepada Allah Taala, itu disebut menempati pahala orang yang puasa dengan sabar. Paham ya itu ya? Ini orang yang puasa, sabar dengan segala puasa yang tadi ujian dalam puasa. Ada hendak maniati ampina mengurus puasa, untungnya dijaganya sabar dengan puasa sampai lupa. Berbanding dengan orang yang makan, tapi makannya ini berisi syukur terus sepanjang makannya sekali suap bersyukur. Bersyukur itu bukan yang menyua, alhamdulillah pernah makan sekali suap, alhamdulillah makan sesuap, alhamdulillah kan sana gitu. Kalau kawan tinggal mendengar sesuap alhamdulillah sebelumnya ada syukurnya ini letak di dalam hati maksudnya menyuap sesuatu nasi itu pinandu udah nyamannya dia memberi wujud dalam hati berumam minum pulang kopi nyamannya kopi ini diolah gitu lah luar biasa atau mengolah itu bersyukur maksudnya kopi dulu nah bersyukur gitu ya itu jadi sama perbandingannya orang puasa sabar dalam puasanya tidak pilih nang makan bersyukur kan punya puasa yang sabar ya tapi nang makan bersyukur artinya diberi nikmat makan bersyukur malah puasa itu gimana ya kita puasanya jangan hendak dipukul rata ya kita belum puasa bila ya ini ada orang bersalah diri dia bilang ke rumah kawan kemudian kawan ini kita tahu dia puasa sunat lah kemudian disuruhinya lah makanan buat kopi minuman nasi iwaknya macam-macam wah makanan tangannya sudah apabila orang yang sudah menyerong kemudian yang tahu kawan ini mengharapkan dia memakan nasi tadi supaya membahagiakan kawan yang mana yang dipilih ternyata batal kawan batalkan puasa makan berniat mudah-mudahan dengan memakan yang disuruh kawannya kawan bahagia dengan dimakan makanan yang dia walaupun dia kawan itu kada tahu jangan dia mau jangan kita maaf bukan puasa jangan batal aja makan ada tadi senang kawan melihat kawan makan goreng makan dia tapi kok bisa bungkus makan ada dia membagian kawan ya makan yang disiapkan orang tadi kawan jadi batalnya puasa dia itu tetap dihitung puasa seharian itu orang mengambil memilih itu sama kayak sembahyang dalam sembahyang kemudian ada marina yang mengiau oleh kawan atau kuitang atau panitia yang mengiau bersalam yang sembahyang sunnah akan sembahyang sunnah buka lawak aku atau pakaian atau panitia itu dia jangan menonton apa yang beriman kada jadi Allah sembahyang sunnah ya kalau sembahyang wajib jadi apa saudara memperang dulu bila sembahyang wajib kuitan situ basalam di mukator dia sembahyang duhur nyaringi dia sembahyang ya baca fatihah nyaringi takbirnya nyaringi supaya kuitan mendengar sembahyang itu kalau sembahyang wajib jadi caranya ada jadi minta rela itu kuitan menunggu istiqomah
luar, tapi supaya tahu bahwa kita sembahyang. Hari ini kalau sembahyang sunnah aja susah, harus diteruskan buat hal aja. Dia memilih puasa apa memilih membahagiakan bini ketika bini undang nafkah batin. Oh, dengan catatan puasa sunnah. Kalau puasa wajib ya, puasa wajib puasa wajib apa? Ramadan itu salah satunya puasa wajib, puasa Ramadan. Ada boleh juga siang mungkin. Ini yang puasa masalah berjima bersetubuh di bulan puasa itu 2 tahun lah juga. Ada yang mengatakan kadang sama sekali walaupun hanya ada puasa. Ada yang mengatakan silahkan bersetubuh ketika ini yang membatalkan puasanya. Namun ulun memakai kadang sama sekali walaupun punya ada puasa di siang hari. Hanya itu ada kalau ada sholat sama kayak orang buka buku yang ayat Al-Quran yang dilarang buka berjualan di tengah hari Jumat. Nah itu 2 pendapat juga. Ada yang mengatakan ini silahkan buka tokonya, tapi bagi laki-lakinya sholat Jumat buka juga tokonya, tapi bumbunya nanti jaga. Ada juga yang keras itu ada istilah buka tutup, mau kebinian kan menjaga, mau kekanak-kanak kan harus main Jumat tutup dulu. Tutup tokonya, tuntung Jumatan hanya dibuka. Jadi 2 pilihan. Jadi kalau misalnya kamu ada toko tengah hari Jumat masih dibuka, di sini nama jaga, jangan kira buat tutup aja. Jumat. Atau kalau nama mengatakan boleh, asal lakinya berangkat Jumatan. Ada juga ya wajib tutup. Kada boleh dibuka sama sekali. Atau bobinya nama jaga. Itu pikir banyak namanya. Dikasih duit lagi malam sedikit aja. Jadi syukur pulang terbulik terus lagi. Karena bersyukur itu ikhlas dengan jujur. Ikhlas lawan jujur ini dimasukkan di satu bab sadis. Bab sadis itu bab 6. Pasal 6 kita itu menyatakan tentang masalah ikhlas dan sidik. Sidik sama itu jujur. Orang-orang kadang tak berdusta, jujur. Tapi kan soalnya ada yang bagian ada yang berdusta yang dibolehkan, ada berdusta yang dibolehkan. Sudah itu semalam belajar orang yang bersifat jujur lawan ikhlas. Ikhlas ini kan berkaitan lawan pasti lawan ujian, pasti berkaitan lawan ujian itu. Karena bilanya sudah kejadian hanya mantap kelas dalam arti sabar dulu masuk itu tidak kawan ikhlas di dalam saudara itu berarti ikhlas dalam segala keadaan. Biasanya sangkutannya itu bila orang memang sudah ketujuh menakti akidahnya, ketujuh membolehkan semua perkara ke Allah, bilanya sudah mau, nah itu harus ikut itu menghati. Biasanya bila dapat kemudian insya Allah lakas kau membolehkan. 6 buta memberikan waktu biasanya karena memang belum lagi belajar. Sebenarnya sudah tidak belajar siapa juga belajar harus itu karena nyaman memberikan hati. Tapi bilanya dianggap ya Allah kemudian tidak berderet, kita jangan rambut itu berarti sangka baiknya dia tahu lah. Bila Allah terkatuju menghadapi ujian lawan kita, Allah tidak senang lawan kita. Senang lawan hambanya ini lalu dituntut kita harus masalah. Masihkah hamba ini ingat lawan aku ketika anda kita harus ujian. Apabila dia lulus dengan ujian mungkin betul foto, insya Allah dinaikkan itu derajat. Kamu yang dinaikkan. Jadi bila pilihannya kita ada masalah rezeki ataupun kayak kegiatan pindah ke sana kemari pada korban, tetap ikhlas, syukur, ikhomah ya, angka baik harus Allah. Insya Allah nyaman ya. Ini Allah minta doa lawan lah mudah-mudahan
saudara Hakim bin Bahruddin yang sebab baca Burdah dengan surat Maulid Rasulullah, mudah-mudahan menangkis diri diangkat dari batang tubuh sendiri. Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اقض حاجاتنا اللهم اقض حاجاتنا اللهم اقض حاجاتنا برحمتك أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا اللهم مخلق حال الحال على سن الخلق اللهم مخلق القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم إنه منكم تقبل يا